Jedna lepšina, zo je pawk čłon domowiny, je na przykład, że może so w biurokratickich albo jurystycznych należnościach też na osoby z domowiny uwrócić, które ci pomagają. Mimo toho jedziemy jako pokojo husto na seminary BENZ, gdzieśmy wiele nauknemy, że tam mniejszina nastupa, a dzieło w tamnych mniejszynach, albo młodzieńskich organizacji mniejszinów, a tam z nas domowina z tym podporują, że oni nas delegują, my przez to zawieszeniśmy, a ci studenci, którzy nie mają wiele pieniędzy, mogą to też jeszcze finansować. Dalej skyczy się na możliwość składowania albo skadżowania w rumach serbskiego domu, a też przez zawieszenie domowiny możemy wszelkie projekty przewieszać, na przykład Power Serb, ale też studenci pomagają szuleriom. Za zjazkom serbskiej sytuacji jsme też my z Arabia w domowinie, a to ma wszelako lepšiny, na przykład przy praszeniach prawnickich, a do swoich praszeniów, na przykład przy zawieszczeniach. Dalej polepší domowina hajenie socjalnych kontaktów między studentami, na przykład z Berlina, Lipska, Dreżan, Halle a tak dalej, przez studenckie jezby do Ukrainy. Nazaliśmy dobrą podporu, bola nasza wielkoswiedzina cista z Arabia. Przez skutkowanie domowiny nazwimy jeden polepszony dialog między nami studentami a Serbskim Instytutem w Lipsku. My weselimy się na dalsze zgromadne dzieło z domowiną.